Naimbag rabi yu ami kakabsat. Siyak ni Pastor Joey. Ti kadwayo ti panagdapusyon iti daytoy arabi iti Sabado. Ti ayat na ing kabilangan. Nuti pa nagbiag madanagan ka, kata panunot riribuken na ka, lagi pemti para burjos inted na, adung nga ayat impay na ken ka. Ti ayat na in kabilangan, Diyos dumuna in kakitahen. Ti ayat na in kabilangan, nakaladong muna in kakitahen. Nuna dagsen nunay day taawit mo, nabanto ti karga binaklay mo, lagi pemayat na ket mapukaw to, day tada nagket ragsak sumukat to. Ti ayat na in kabilangan, Diyos dumuna in kakitaan. Ti ayat na in kabilangan, nakaladong muna in kakitaan. Nudagiti gayam muna baknang da, panunutem kari ni Kristo ken ka, lagi pamayat na maliliwa ka, ijay langit kukwawan serbida. Iayat na in kabilangan, Diyos numuna in kakitaan. Ti ayat na in kabilangan, nakaladong muna in kakitaan. Gapuna nuladang mutsumken, di ka agda nagyusin katumaklin, lagi pamayat na di agsarden, adaken kaingat kun gunam dumpen. Ti ayat na in kabilangan, Diyos numuna in kakitaan. Ti ayat na in kabilangan, nakaladong muna in kakitaan. Kakabsat, ti debosyon tayo ti daytoy rabii, ket maibasar iti libro ti Genesis, Kapitulo 22, manipod mo na versikulo agingga iti may kasangapulo ket siyam. Iti sana nabayag sinuot ti Dios ni Abraham, kinunana, Abraham, at tuyak apo insungbat na Abraham, kinuna ti Dios, alaem na Isaak a kakaysuna kendungdungwam nga anak, ket in ka ijay Moriah, iti bantay nga ipakitak to ken ka, idatag bunto kanyak ni Isaak akas daton a mapuuran. Kabigatan na nasapa ngayon sagana ni Abraham ti asno na, nang balsig iti kayo a pagpuur na iti daton. Kalpasan na inala na ni Isaak ken ti dua nga adipen na, ket napanday ti diso ngayon baga ti Dios. Ti may katlungal daw nakita ni Abraham iti adayo, ti nasao adiso. Kinunana kay iti adipen na, agbati kayo ditoy agraman dagiti asno, inka magdaydayaw ka ni Isaak sa jay, agsubli kamin tumetlaeng. Impabaklay na Abraham ka ni Isaak, ti kayo apang puor iti daton. Idi magmagnada, kinuna na Isaak, tatang, apay anak ko, insungbat na Abraham. Sinaludsod ni Isaak, makita nga adda dagiti beggang ken kayo, ngem ayan na ti may daton nga urbon a karnero. Mangted ti Dios anak ko, insungbat na Abraham. Nagtuloy anag na,
dagiti agama. Idi dumteng day ti diso nga imbaga ti Dios kenkwana, nang bangon Abraham iti maysang altar, inurnos na dagiti kayo ti rabaw ti altar, rinapet na ni Isaac nga anak na, sana yung parabaw kadagiti kayo. Innala na Abraham ti imuko, tapno patayen na ti ubing. Ngam nagpukaw ti anghel ni Yahweh manipud langit, Abraham, Abraham. At tuyak apo, insungbat na Abraham. Di mo sagiden wano ranggasan ti ubing, kinuna ti anghel. Makita ko nga agbuteng kay ti Dios, tadi ka nagkadkad amang tadkan kwa na, ti kakaisuna nga anak mo. Inwaras ni Abraham ti panagkita na, adda nakita na akalakyan na karnero, ana isalat ti Sara na iti basit, anarukbos akayo. Napan na inala ti karnero, kat dayto iti pinuoran na kasdaton, asukat ti anak na. Pinanagana ni Abraham dayto adiso iti, ti apo ti mangted. Agpapanita, kun na pailaeng dagiti tattao, iti bantay ti apo, adda maited. Manipud langit, nagsaumanen ti anghel ni Yahweh, kinunana. Siyak ni Yahweh tagsasao, yan tangay tadi ka nagkadkad amang tad kanyak, ti kakaisuna nga anak mo. Isa patak itinagan ko, a bendisyonan kanto itinawadwad. Paadwag to dagiti kapututa makas iti kaado dagiti bituan iti tangatang, wenno dagiti darat iti igid ti baybay. Dawaten to kanyak dagiti amin na nasyon iti lubong, a bendisyon ida akas iti panang bendisyon ko ken ka dagiti kapututam. Aramidek to dayto igapu tatinungpal mo tibilin ko. Nagsubli ni Abraham iti ayan dagiti adipen na. Nagkukuyog da nagawit iti Beerseba, anang ipas di ka na Abraham iti pagnaidan na. Kakabsat, ti sao, ti apo. Ti leksyon, kakabsat, saritaan na, ti panangbilin ni Yahweh kani Abraham nga idaton nati kakaisuna nga anak na. Lagi pan tayo manipod ijay haran inayaban ni Yahweh ni Abraham tapno mapan iti daga a Kanaan. Di na ngam ammo no sino ti nangayab kan kwa na. Uno mga awag kan kwa na. Ngam nagtulnog. Pinanawan na ni tatang na. Pinanawan na. Dahil daga anak kaya na kan na. Napan iti lugar anang ibaunan ti Diyos kan kwa na. Di nang ammo no sa dino daytoy a Kanaan. Di na mo ti dalan ang mapan iti dayto a lugar. Nagkalkalautang iti latang. Ngem gapu iti panamati na panagpamati na kan panagtalik na ni Yahweh. Nadanon na ti daga a Kanaan. Siputan tayo ti leksyon saritaan na nga idi ang nakadanon ni Abraham ijay Kanaan, ti Diyos si mabetken kwa na. Ti Diyos si mabetken kwa na. Ken inted na inbaga namanen ti Karina, bendisyonan na iso na taglaplapusana. Pasatip bendisyon na ket madan iso na ti anak. Naarami daytoy. Naadani ti anak. Itilaksid ti kinalakay na ken kinabaket ni Sara nga asawa na. Milagro nga nagsikog ni Sara ket nayanak ni Isaac. Idi medyo nakadakkelan ti ubing. Adto yan, di istorya tayo. Di binasa tayo. Dinawat ni Yahweh kan Abraham ti kakaiso ng anak na. Inbaga ni Yahweh, idaton mo ni isa kanyak kas daton ang mapuuran. Ano nga tati reaksyon ni Abraham, idi nang nagnadaytoy?
mabalin, naldaayan unay, nagladingit unay, ngem siputan tay kakabsat, nagtulnog na Abraham kan Yahweh. Inpan ni Isaac, jay bantay ti Moraya. Kat sadyay, nakasagana isuna amang idaton, ti kakaisuna ng anak na. Dahil jay kapatgan agamang na. His most precious treasure. Saan na? Nga inhimot iti Diyos. Nakasagana isuna mangidaton ken Yahweh. Ket leksyon sa ritaan na nga idi nga papatayon na kuman di Isaac, babantiin mo ko uno kutsilyo. Ti anghel ti hapo nagtimag ket kunana na, Abraham, Abraham, saan mo aranggasan ti ubing? Nakita ni Yahweh apudno ngay ay tumisuna. Nga uray ti kakaisungan na nga anak mo, nakasagana ka amang idatan kan kuana. Gapuna ti apo ti Dios bendisyonan na ka. Inwaras nga rod ni Abraham ti panagkita na kat nakakita iti maysa adaton. Kat isu ti pinuuran na adaton na ken Yahweh. Nagtimok manen ti anghel kat ti apo kinunana. Gapu iti ayat mo, gapu ti panagpamatim kanyak, gapu ta at adangin pampangrunanak, ngamit ti so amin agraman anak mo. Bendisyonan ka, kan bendisyonak dagiti kapututan. Dagiti minto a nasyon. Dawaten da, bendisyonak ida kasi panang bendisyon ko, iti kapututan. Kakabsat, siputan tayo man dahil kinuna ni Abraham iti istorya tayo, iti leksyon tayo. Iti sinaludsod di Isaac no ayan na dahil daton ni Abraham kinuna na ited to ti apo. The Lord will provide. Katpudno nangipaay ni Yahweh iti daton. The Lord has provided the sacrificial offering. Kakabsat, iti daytoy maudi alawas iti bulan iti panagyaman. Kariton ka. Ipaay mo ti kang runaan. Aba nagadakan ka ken Yahweh. Ipaay mo ti kapatgan agamang mo iti Dios. Ket kas ipaay mo dayta iti Dios. Ti apo padayawan na ti daton mo. Ti apo padayawan na ti gameng mo. Ti apo padayawan na ti panagpamatim kan kuana. Tayat mo kan kuana. Kat itidnan to, isublinan to, tad adupay kan ka. Idaton mo dayta iti Dios. Idaton mo kan Yahweh. Kat siguraduak kan ka. At adun tupay, ti paay ti Dios kan ka. Kas ko na ni Yahweh kan Abraham. Kas ka adun to iti bituan ti langit. Kas ka adun to iti darat iti baybay. Kas di tumad ti kaadu ti bendisyon ngay paay ni Yahweh kan ka. Kas di to ti kaadu ti parabor kan pamendisyon ngay ti Dios kan ka. Tapno saan mo tupulos ang mabilang? Saan mo tupulos ang mabilang? Aglap na pusanan ti parabor na. Idaton
idaton mo rod, ti pagkapatgan agamon mo. Nang runa idaton mo tibiyag mo, iti Diyos, tibiyag mo kan Yahweh. Agkararag tayo. Agyaman kami uwapo. Agsipod ta, iti daytoy akan ito. Kinarit na kami. Akas pa, nang ipakita mi ti panagyaman mi kan ka. Idaton mi ti kapatgan as sagot, kapatgan agamang mi, kasagot kan ka. Kas iti panangidaton ni Abraham, ti kapatgan agamang na, ti kakaiso ng anak na ni Isaac. Kat pinadayawam, ti panagpamati na, panagtalagnakan ka, ti daton na. Babae iti panangispal mo kan Isaac, kan nangitid ka iti sandi, kasukat, adaton, kan benedisyon na misuna. Kasi di ka di mo tuwapo taramidam ka na kami. Awatam ka di dagiti daton mi, dagiti sagot mi, kan benedisyonan na kami. At tuyo apo, ikararagak dagiti so amin, akadwak iti daytoy apan nagdebosyon ti daytoy rabi. Patgam ka di dagiti karkararag kan daw dagan ka. Sa gidam dagiti bagbagi datap nung mimbag da kay ta amin asakit. Amin asagubanit. Amang paraparigat katakwada. Tulungan bida iti amin napakasuutan kan pagproblemaan da. Salwadam kan ewana bida. Benedisyon na mo apo ti iglesia. Ti United Methodist Church, nang runa iti Nax United Methodist Church. Agrama na iti na dumaduma local churches. Sapay wapo ta ti daytoy kanito. Mariknada kumamot ti parabor mo, ti pamendisyon mo katakwada. Kasagina na kami ti daytoy rabii. Dawataken ka wapo. Bantayan na kami, salwada na kami, salakniban na kami, aywanan na kami. Tinagan mo Kristo daytoy kararagmi. Amen. Amen. Kakamsat, no, ti Apo, kat sinagid na kayo, kat karkaritan na kayo, kat no mangagyo ti karit na kada kayo, amang ipaay iti daton kan sagot iti Inax United Methodist Church. Mabalin yung ipaay dagitoy adaton, dagitoy asagot, kadagitoy nga bank accounts, kan GCash account ti iglesia. Ngam siguro din yung kakabsat nga i-message da kami kan ibagayo no para iti anya dagitoy asagot, dagitoy adaton. No iti ministries ti iglesia, kano anya ministry ti iglesia, wano pagyaman iti iglesia, wano sagot kay iti trabador ti iglesia. Katkas ipaayo, ti paset ti sanikwayo, ti dawat ko kan kararag ko, ti Apo isublina ko makada kayo, ti mamingasot adaras. Ti mamingasot adaras. Ti maminsan pay, naimbag arabi ka detamin, kat ti Apo, timang bendisyon kata tayo. Bye-bye.